Hello everyone, bahai tongbai kha khai norok kaham no tongna hinwi tisa nokno haino haino kwtal vlog lamsogo. Hinkhe norok tini video thumbnail title nugwi saimaka nang bo jaga thangwi tong. Hinkhe khobor rikha jokhon ba thang phaisuano hinwi bara bano call khaikha. Hinkhe borok mwnwi so aswk khe request khaiwi bar bar saka hinkhe thangya hinkhe tamo hinya diba na, hinkhe aboni bagwino thangnani no hinwi nai plan khaikha hinkhe tabuk thang tongo. O dara bai hinkhe chwng agi no hoiteni sinilaio, bo hinkhe agi o program ni manager se baksa baksa saimanya na, hinkhe bini torof twi mangno kusuno mwsajakha ta thang thang hinkhe aphuru hoite sinilaimani hinkhe nokno ang tini ani video ni through twi phunukgano bono hinkhe tak thangkha hinkhe nokno phunukgano nai tongdi vlog pai sak logi riwi. Finally phai sok paikha hinkhe phaikha matro nang tak cheraino oro dang ding de hin tamo ashirbad de hin obo riwi tongo hinkhe ang to waisa phano amo hai rok ma riya kho ani life ni tini first time. Hinkhe tini ni cherai ni bumung hinkhe bumung kwtal pharmani Sanvi Debbarma phu hinkhe ang khe to belai no khnathok jakha norok bahai wngjakha comment khaidi hinkhe tei norok kisa tiya nai naidi video. Khibidi, khibidi. Ibin, bin sakaro na, na, lo. Hamkhe pora suna kaui, kutu saka kaui, buma buphano mung roson khaidi. Buma buphano mwkhang ta sumidi. Ophor no nang na? Tinba, tinba. Tinba. Nahari ko ashirbad mano ma yak se khama se mo mai. Tabuk hwnkhe ashirbad rwbai akon bai nai chwng mai chana bagwi achuk kha, tabuk bohok supungwi thana se tamo bagwi hinkha hinkhe norokno tang sajak mela kisa thanani tei mela o thangkha hinkhe norokno phunukgano hinwi hinkhe obono bagwino dati dati chwng mai chaui nai mela kisa naina hinwi tamo hinkhe tini mela last ya tei bo aboni bagwino. Sakno salai tongjak ko. Oh my. Abo bo kobor wajani kursi ma. Tapan sakai ngunne. Sari, wa bur sari. Kama thas kai. Sambal. Ya kai bupha ba. Sungno care khaima dohata. Sari, sari, kam kai. Sana nang. Ya mole besto. Hello guys, tora mo tam sisi ni bai. Sa se. Sa se, sa, sa. Motam sai man, amrit, amrit. Kita maisa nai tong maisa signa. Tarpore mela thangnai nong nai tongni do. Last mela hai pon borok tong lak miya bo borok kwrwi. Bin bagwi sanai. Ang bwrwi malai ang do. Bin bagwi si thang tong chwng mela o. Neta thang lak amo. Tabuk hwnkhe ma roksa bai akon bai takhang mela thang tongo. So finally mela pai sok paikha. Borok aswk bangya tini last. Last ni bagwi tam borok bangya sida kha wansuk last ni se borok bang. Apa nai gana nono phunuk gana nai tongo. Mela pailangkha. Mane mela khe tong do. Mwtai tongo sudu o kajanai rok Nagartala rok kwrwi kha ta. Last Nagartala malik rok last. Last. Eko amor joto khuluk sibai kajaknai. Dong khuluk ja. Hingka hingkai ang ni lama khe tongo je lama o manwi phalmani o lama rok manwi rok tongkha ta hingke oro je kajaknai simi twi. Ang kun gari kai ko. Ta bini kajak o kalainani. Ma kalaiya chwng. Khum rok nai re naithok naithok ibo. Watwi ni bagwi lama muting thaka ta pura aram nangliya berawi, berawi phu, beraiwi. Tasingo norok nukha na ang je samani je Nagardola je kamani jotono losojak. jotono paithaka hinwi na khulukjakya diba hinkhe omo hinkhe ang first o mela phaiphuru video khaima se hinkhe aphuru video full khaimaliya ang vlog hinkhe oboni bagwino aphuru ni kisa tiya je video clip tongmano ang tabuk thepai rikha ta omo hai. Mwsalai suka, Krishna da hin, tam hin, kiton mwsalai suka bai mwsana hinwi. Almost sajak bo ano. Naithok na, rang joto kwlang kha mung. Ses mela, naibaikha. Dangkha nogo thang tong, leng suka mar khai. Kuwai sini sao je mela phaimani kung chajakya. Ita sa kuwai. Bo chwng kuwai tin duita bai tongya na, chaita. Chaita kha, chaita kuwai. Ang khusi. Kai mela rok naibaikha, nok nok bo phunukha. Kisa misa video khaiya, aswk phunukmaliya borok. Borok kwbang khe video khaiya do lasi. Tak khana ang borok kwbang khe video khaiya. Tiga subscribe bari kha khe aphuru khai khainai, borok kisa ma khainai. Tini bagwi video khe tini bagwi vlog no swngnai, je norok ahai nai, vlog malai. Good night, jotono, Shubhratri hor.